Azul, azul i merra fell-awen, ṣaḥa lfaḍur-nwen, ass-agi daɣen takit, ass-agi akka la tettwalim, ass-agi ad ken-awiɣ ar Iṭurkiyen. Ass-agi nuker-d la recette ɣur Iṭurkiyen, c'est des salés turcs. Ma nniɣ-awen-d d ttewḥid, d ttewḥid. Tebɛet-iyi-d ad twalim acu ḥwaǧeɣ. Dagi ḥwaǧeɣ tibṣelt, qliɣ-tt akken iwata lḥal, rniɣ-as le blanc de poulet, gezmeɣ-t akk d amectiṭuḥ, rniɣ-as azemmur. Dagini la farce, yal yiwen ad ixdem ɛla ḥsab n tezmert-is. Dagini xedmeɣ ciṭ la moutarde, ciṭ ifelfel aberkan, ciṭ n lkuri, ciṭ n lkurkuma, ciṭuḥ, ciṭuḥ kan umeɛna, ternum-as lemleḥ. Lemleḥ dagini, yal la recette ara d-xedmeɣ ɛla ḥsab-nwen. Ɛla ḥsab-nwen, yal yiwen amek i iḥemmel, wa iḥemmel temses, wa iḥemmel temra. Dagini ad d-uɣaleɣ ar la pâte-nni, dagini sefsit-d la margarine. Sefsiɣ-d la margarine, walit acḥal n les feuilles ara xedmeɣ dagi. Dagi deg umezwaru ad xedmeɣ rebɛa, asmi-s tmanya, tmanya, aha, yiwen, d sin, tlata, umeɛna gar yiwet d tayeḍ, yal yiwet d tayeḍ, ad txedmem la margarine, bac akken i awen-d-teffeɣ tfeuilletée, ya mama, ya mama. Dagini imir mi d-iḥḍer xedmeɣ ukessar, ad s-xedmeɣ la farce-nni, ad s-rnuɣ lmeɛdnus, ad s-rnuɣ lefromaj. Imir-nni diɣen takit, ad ttɣummeɣ diɣen takit, ad bduɣ diɣ ad ttɣummuɣ diɣen takit dagini. Kif kif, nekkini talmu mecṭuḥ lmul-agi-inu, walit, yal yiwet n la feuille, xedmeɣ-tt-id en double akkagi, mi ad ḥettbeɣ-tent d snat. Ihi, ad nexdem tmanya ukessar i d-nniɣ, tmanya ufessawen, mi d-iḥḍer nekfa-tt akk, yeɛni ad yewɛir akkagi ciṭ lḥal, ad tent-nettarra akkagi ar daxel, mi ad nemmecčaw yid-s, maɛlic di leryuf. Après dagi ṭṭfeɣ-d tamellalt, rwiɣ-tt yerkulli, xedmeɣ-as-tt sufella, xedmeɣ-as ciṭ n ǧelǧlan, dagini balakuta, gezmet-tt, qbel ad tt-terrem ar lfur, neɣ ma ulac ad wen-tettektkit. Walit-tt amek i d-tewwa, asmi tt-twalam tedduṛ-id ukessar, walit amek i d-tewwa, ceɛlet-as ufessawen. I wakken-nni ad wen-d-izwiɣ diɣ akkagini. Ataya, d ayagini i yellan deg-s. Ihi, awen-iniɣ tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i almi d taggara la vidéo, aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Tanemmirt-nwen.